Mana mukanya yang ganteng-ganteng nih? Ayo tunjukin. Ya enggak? Nggak kelihatan nih, belum mari. Nah. Nih. Mana nih belum pada muncul nih? Streaming yang belum nonton mana nih? Belum kelihatan nih. Banjir TV. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, salam sejahtera selalu. Jumpa lagi bersama nih Bang Joy. Kali ini aneh berada nih bareng teman-teman kita nih, bocah kreatif nih, ya kan, bocah kebon, bocah kebon. Ya enggak nih. Ini nanti talent-talent kita yang akan meramaikan channel Bang Joy TV 19 nih, di konten-konten video lucunya, ya enggak. Anak-anak ini ganteng-ganteng, keren-keren ya kan. Amin. Wes, ya. Sebelumnya kita perkenalkan dulu nih satu persatu sama personilnya, ya kan. Dari sebelah sini siapa namanya nih? Nama saya Kamal. Nama. Iya, Bisa dipanggil? Bisa dipanggil ya. Boleh dipanggil ya Kamal aja dah. Kamal, kalau nggak manggil Mal gitu. Oh gitu ya. Iya. Eh, mal, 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 mau kemana mal? Gitu. Mau ke sawah. Mau kebon, kebon. Iya. Lanjut satu lagi, siapa nih? Siokap, siokap namanya nih. Siokap siapa nih? Saya Amar. Kamar, biasa dipanggil Aceo. Wis, yo. Aceh. Nasi uduk ada nasi uduk? Nasi uduk besok pagi. Iya. Nasi pagi. Iya. Ah. Kerja pagi gitu. Satu lagi, ya kan? Kenalin boy, nama gue Jaki boy. Iya, bisa dipanggil? Cari lagi papel nggak? Mau ngapa aja dah. Apa aja ya? Iya kan. Asli mana nih? Asli mana? Asli? Di Bekasi lah Di gitu. Bekasi, ya. Berarti anak Bekasi ya kita ya. Iya. Oke. Bisa lah. Terus satu lagi nih yang paling keren, yang paling jiho, ya kan, sobat kita nih. Satu lagi, coba siapa namanya? Yang bener apa? Siapa namanya? Duh, buset. Apa? Namanya siapa? Aja namanya guys, dia guys. Aja namanya Oh, guys. namanya si Aja. Namanya aja, biasa panggilannya aja gitu. Oh gitu ya. Oh, nanti nih bakalan ikut ngeramein channel Bang JTV 19 nih. Pokoknya kocak-kocak lucu-lucu dah. Iya, benar. Ya, Benar. pokoknya kita nyablak abis pokoknya, ya enggak? Iya. Satu lagi nih, kawan kita nih. Ya, halo guys, perkenalkan nama gue Jeffrey, dipanggil Kibo. Weh. Udah langsung aja subscribe di channelnya Bang Joy TV. Iya. Eh, somai habis semua. Wah, kurang tahu ya. Belum dah ini belum bikin lagi adonannya. Iya. Ini sebelum-sebelumnya nih, kita ngobrol-ngobrol santai dulu nih ya, Abang Tentang ini Abang ini. Ngobrol santai, kita bareng-bareng personil, bocah kebon, ya kan? Tuh. Belum apa-apa udah cengenges-cengenges ya kan? Ya kan? Tuh. Halo. Ini lagi pada ngapain nih ngomong-ngomong nih? Lagi pada ngopi Ngopi biasa. santai ya, ngopi santai ya. Ngobrol santai. Santai ya enggak? Yang penting mah yang lempeng-lempeng aja ya. Iya. Nah, yang lempeng-lempeng, yang bermanfaat dah, ya enggak? Iya. Daripada nongkrong-nongkrong kagak puguan lagu, ya kan? Iya. Nyolong blimbing, ya kan? Dikejar RT. Ntar dikejar orang kan? Iya. Mendingan kita kreatif ya enggak? Kita bikin video-video lucu, ya enggak? Kita ngamen nih adat budaya Betawi. Terus juga jangan lupa nih. Ini siapa nih? Ini pakai emot-emot nih biar sukses terus. Pakai emot-emot. Ya, kalau bisa komen-komen boleh teman-teman nih. Terima kasih nih teman-teman nih, Abang Pocong punya apa yang udah nonton ini, yang support terus, ya kan? Biar channel makin maju, makin berkembang, ya. Biar makin semangat kontennya. Kita kontennya, dan juga istilahnya bisa menghibur lah Abang Pocong dan Abang Be, ya enggak? Mana kopinya nih? Aduh, kopinya. Oh, Ah, kopi cuma sebatang. di sini. Buset. Kita ngopi dulu nih, kita ngopi dulu. Kopinya, aduh enak. Ada kopi sama rokok. Iya. Terus ini, cuman ini mohon maaf nih, apa namanya? Siapa nih dari Kamal Saha? Nih kita baca dulu nih dari yang chat-chat yang masuk nih. Rokoknya mana nih? Ada bang, rokoknya mah banyak tuh di warung. Kan belum bisa beli. Kali ada yang mau lemparin rokok sini, boleh dah lemparin ya enggak, tungguin hari nih. Makin sini main. Iya, kita kongko-kongko ngopi dah. Kopi mah banyak dah tuh. Yang rokoknya kagak. Dari batang-batang mah kita botekan ya. Nih yang chat lagi nih di apa namanya siapa nih, sukses terus ya. Oke, terima kasih bang yang support terus ya, doanya aja ya biar bisa kita ngembangin seni budaya, bisa menghibur kelompok nih. Nah ini ada lagi siapa nih tulisan nih, saya ada rokok setengah tapi rokoknya saya potek jadi setengah. Waduh, Rokok satu, Nah. dipotek jadi setengah gitu. Nah gitu, iya. Kita ngerokoknya setengah, bagaimana tuh? Itu doang, ampasnya doang berarti kita. Lah, bukan. Kopinya dikit amat bang. Wah, iya nih kan, kalau kan masih ini nih belum habis. Nah, kalau kita habis ntar gampang dah kita. Masih ada air banyak. Air mah banyak, ya kan kopi juga ada dikit. Iya. Ya, makanya kita nunggu ini, belum ada yang datang nih, belum ngasih kopi atau ngasih rokok, belum ada. Makanan itu lebaran belum apa namanya, belum pada di antar-anterin, ya kan? Yang ada di rumah udah pada habis. Bener. Ini nih, dia nih, Jeffrey nih butuh kopi katanya, beliin kopi katanya. Nih. Wahyu Strong, salam dari Malaysia. Wih, Malaysia. Thanks Malaysia. Makasih buat saudara kita yang di Malaysia. Terima kasih. Kita Rahmat dari Malaysia. Terima kasih Pak Cik sudah mendukung kita. Sukses terus di Malaysia ya, semoga sehat dan dilimpahkan rahmat serta rezekinya. Abang Ribo ganteng banget. Wih, siapa Bang Ribo nih ya? Mana Bang Ribo nih? Ini nih, Bang. Mana? Tuh. Ini Bang, di mana Bang? Mana nih? Halo. Wih. Terus. Wih, Bang Ribo ganteng nih. Satu lagi siapa nih? Semua kontennya bermanfaat. Salam dari Malaysia. Ya, terima kasih Bang Fitra. Ah, Bang Fitra kayaknya ganteng nih. Iya, sukses terus ya Bang. Wih, iya nih. Ternyata kita ada yang nonton juga ya dari Malaysia ya. Iya. Ini belum nih datang nih yang dari Jepang, yang dari Cina, yang dari apa namanya Singapura, belum ini. Yang dari Amerika, Amarini belum datang. Ini belum pada muncul-muncul, mungkin kayaknya sih ini kan lagi weekend ya, ini mungkin lagi pada jalan-jalan ke puncak gitu kan. Ya kita mah di sini aja ngopi. Jangan lupa lah like, woi nonton doang. Oh iya benar, jangan lupa like dong, like dong. Like dong, Like like. sebanyak-banyaknya dong. Kalau bisa, kalau tulisan subscribe-nya merah, jadi abu-abu lah. Jadi enggak? Ya. Yang belum like, ayo silakan di like deh. Like dong. Apa itu? Nih, abang-abang nih. Ceritanya kita nanti nih mau main film nih, film apa sih yang enak, yang seru-seru apaan sih kira-kiranya nih? Hah? Yang jantan dong, ngomongin jantan. Dubbing aja. Mana itu bang? Yang lucu-lucu, dubbing gitu. Ya. Ini dari kita, ini posisi di Bekasi, di rumah kediamannya personil. Wih, personil. Ini apa namanya? Talentnya Bang Didi 19 nih, rumahnya Entong Kamal. Entong bukan apa, Entong masih Entong. Kita bang apa? Itu Entong Entong. Apa nih ngomong-ngomong kita nih yang bakalan kita tampilin nanti nih di film pendeknya Bang Didi 19 ini, serial komedi ini. Kira-kira nih kalau menurut lu semua dah yang sedang lagi pada trending topik nih yang kita obrolin masalah-masalah apa nih? Coba dah. Coba kita tanya satu-satu aja dah. Apa nih yang kira-kira yang seru yang bakal kita mau tampilin nih? Apa ya? Rata-rata sih ya pasti Biar robek lagi. Mirip-mirip, nggak mirip sih. Ya kayak nyeritain yang lucu-lucu lah, yang kayak gitu, kayak syuting ya, kayak channel inilah gitu, dikit-dikit proses tentang hasil dari kita sendiri berusaha. Ya apaan maksudnya, tentang apaan kita, tentang pergaulan masa kini apa masa gitu? Ya, mungkin pergaulan masa gini kan biasanya banyak tuh ada yang nongkrong gitu, tapi ya nggak ikut PT-PT bakal beli ini. Yang baju hijau kagak ngomong-ngomong mana? Mana lah? Wah, coba ngomong apa nih? Ja, coba apa yang mau disampaikan? Ya pokoknya begitu dah katanya sampai ini sih, jangan lupa ngopi katanya. Terus kalau misalkan ada makanan boleh kasih kemari. Terus juga kalau mau transfer boleh katanya, nggak apa-apa. Iya. Namanya siapa yang pakai baju hijau? Sama yang pakai baju hijau siapa namanya? Aja, namanya Aja. Aja. Aja namanya. Aja. Salam nih dari Malaysia tuh, dari Malaysia. Iya. Kamal udah punya cewek. Nah, ini ada yang nanya nih, Kamal udah punya cewek belum nih? Udah. Oh, udah. Cewek apa pacar? Pacar kali ya. Pacar. Iya. Terus ini satu lagi nih. Ini udah pernah punya pacar belum? Punya waden belum nih? Belum kita mah. Oh, ya, belum ya. Bener dah. Kita mah yang kreatif dulu, yang sukses dulu ya. Ya. Baru pokoknya waden bakal nyamperin. Ya kan? Cuan. Ajak saya nggak ngerti bahasa Inggris. Iya, ya malum lah kan kalau aja ini ya, ini mohon maaf nih ya, aja itu dia apa sih namanya, bahasa Jepang. Ya, bahasa yang dikuasai bahasa Jepang. Jadi dikit-dikit lah bahasa Inggris mah. Iya. Nah, itu yang namanya Jaki ganteng ya. Wih, ganteng. Namanya Jaki sih yang mana sih? Ini nih, Yang mana sih? Jaki. Ayo, weh, Jaki. Ini ngomong-ngomong temannya pada kemana lagi sih nih? Kok belum pada ngumpul-ngumpul nih? Kan tim kita banyak ini. Kali kalau kagak ada yang beliin kopi kali. Lagi pada nunggu wadon kali, Bang. Hah? Nunggu wadonnya kali. Busen. Ngapel biasa. Jangan kasih aja kopi, Bang, nanti sempoyongan. Iya. Boleh. Boleh. Kalau kita bilang bukan sempoyongan juga sih, nguyung. Nguyung. Kayak burung. Tahu nggak nguyung gitu kan? Plagak, ya kan. Ini ngomong-ngomong nih, teman-teman kita pada kemana yang lain nih, personil nih? Banyak sebenarnya ini personil kita, personil apa namanya? Bocah kebon. Bocah kebon ya kan. Kalau nggak salah personil ada 800 kalau nggak salah mah. Banyak amat, Bang. Iya, kayak pasar. Iya. Kumpul-kumpulin aja kita meresep, rame-ramein aja dah gitu. Ini ngomong-ngomong yang nge-like cuma satu doang, satu ekor ini. Mana lagi yang nge-like-nge-like ini? Ayo dong, yang belum nge-like-nge-like lah. Ayo, di-like tuh yang jempol-jempolnya tuh di apa namanya? Dipencet. Dipencet ya. Nah, gitu dong, di-like-likein udah. Nah, ono bocahnya no pada datang no. No, ayo pada datang nah. Sini. Lu ngapain pada? Sini ngumpul sini. Sini. Sini ngumpul sini. Ini ada Sini. ada Tadi lu tungguin Sini lah. Iya. Udah tuh, Bro. ada kopi. Oh. Nah, ini. Aduh. Nah, ini bocahnya nih, pada kumpul semua nih. Nah, Buset dah. Banyak enak banget. Iya tuh ada kopi tuh tinggal sendiri banget mana aja. Yang penting pakai kita positif aja dah, ya kan, positif. Kita Kopi, Bang, kopi. Gampang. Iya. Bang kopi, Bang. Walaupun cuma dikit Nah, ya. ini yang kalau udah belum kenal-kenalin tadi mana nih yang datang nih, siapa namanya nih? Nih siapa namanya? Siapa namanya? Halo guys, nama gua Ayang. Panggilannya Ayang. Ayang aja. Nama lu bukannya itu? Apa? Laili. Ah, nama palsu. Hai guys, perkenalkan nama saya Victor Rahman, bisa dipanggil Kevin kalau nama artis. Kan cucur. Cucur aja, cucur ya. Cucur. Kalau nggak kue cincin. Satu lagi siapa namanya nih? Nama Rehan dipanggil Tarung. Siapa lagi yang belum? Nah, Halo, nama saya Adam, biasanya dipanggil Adam. Adam. Curug. Adam. Ya kan? Buat yang wadon-wadon nih, ya kan, yang masih ABG ABG nih, yang pecinta-pecinta BTS, ya kan, BTS Army. Nih, ya kan, calon-calon orang ganteng semua nih, calon orang sukses nih, ya kan, jadi pemain-pemain film terkenal ntar nih bakalan muncul di TV-TV nih, TV-TV luar negeri, kayak luar mana, kayak luar apa namanya, luar mana, Luar luar angkasa lah, biarin luar aja. Angkasa. Mas. Oh iya, hasilnya. Dulu ya bang, saya pengen ke dapur dulu. Oke dah, siap dah, siap siap siap. Bisa bisa bisa. Oke tuh, sama mau ke dapur dulu kali. Jangan lupa kuenya, keluarin. Iya, siap. Iya. Ini ngomong habis pada dari mana nih? Bisa. Ngapain masa malam Sabtu? Malam Ya, Minggu. wadon mau dipikirin. Celana. Bisa aja. Ya itu kayaknya. Habis dari mana emang tadi? Hah? Dari mana Pas dari mana tadi? Eh, yang baru datang dari mana tadi? Rumah tidur. Hah? Tidur. Berarti malam waktunya kongko kita ya gitu ya? Iya. Nah, ini yang nonton nih nambah lagi nih. Nah, mana lagi yang belum nonton nih? Ayo. Yang belum nge-like, nge-like, ayo di like. Terima kasih yang udah nge-like. Kami doain biar rezekinya lancar. Ya, diberikan kesehatan serta diberikan umur panjang. Amin. Nah, terus apa namanya nih? Oh, kayaknya ada yang kenal nih. Rehan udah mandi apa belum? Hah? Itu ditanya. Nah, ini Udah lah. Udah ya? Udah pakai minyak wangi. Mandinya pakai air apa? Air hujan apa air lomberan? Air hujan. Air got. Good. Pokoknya ya di sini mah nih abang poncang tinggal itu kita mah nyablak cuek yang baper. Jadi buat nonton nih yang mau nonton channelnya Bang Joy 19, yang penting mah jangan baper dah, pokoknya bebasin hatinya, pokoknya jangan dibikin lungsek, jangan dibikin apa namanya nguyung, santai aja udah, pokoknya kita mah refreshing aja, happy happy ya enggak. Nah, ini nih. Waduh, datang lagi. Ya. Wah, ini personil baru kita nih. Ini sebelumnya perkenalkan dulu, sini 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 sini. Sini sini. Guys. Nah, siapa namanya? Mangap. Mangap. Satu lagi. Fadil. Mana? Mukanya nggak kelihatan. Panggilnya apa aja? Panggil siapa? Iya. Kieng. Iya. Kieng itu ketok. Itu jangan lupa ada yang belum nonton di like dulu, di like. Yang lupa ya, yang belum subscribe, di subscribe. Kalau yang udah subscribe jangan subscribe dua kali, ntar hilang subscribe-nya. Dulu sekali aja subscribe-nya. Yang like sebanyak-banyak pokoknya. Oke. Ini komentar kita nih yang dari Korea belum muncul, tadi baru dari Malaysia ya. Belum ada yang muncul nih. Ini habis dari mana nih tadi yang baru datang nih? Hah? Meeting, meeting penting. Buset. Meeting mana di pohon pisang meeting. Cara ngerubahin warna subscribe jadi abu-abu gimana bang? Ya udah tinggal dipencet aja, dipencet, disoglok. Nah, jadi jangan lupa terus yang gambar loncengnya tuh dipencet juga, kalau nggak bisa disentil. Begitu doang udah gampang. Ya kalau udah dipencet subscribe udah jangan subscribe lagi, kali aja udah sebanyak-banyak. Kalau like boleh sebanyak-banyak udah tuh ya. Mau pakai HP siapa kayak udah tuh pokoknya di subscribe, like sebanyak-banyak ada pokoknya. Dukung terus dah Bang Joy TV 19 ya. Belakang abang siapa namanya? Nah, ini ada yang mau kenal nih pokoknya. Siapa namanya nih? Ini kayak kenal nih. Ah, Febri. Anak mana Febri? Iya coba. Wah ini gak jelas ini. Kayaknya dari mana nih pokoknya? Pokoknya mau cewek mau cowok sama aja pokoknya dah. Ini dari mana nih? Dari Cirebon, dari Cirebon. Nanya. Dari Cirebon tuh, salam dari Cirebon. Iya. Pokoknya kita berkumpul semua sini. Mau Jabodetabek, pokoknya seluruh Indonesia, seluruh Nusantara, semua bergabung kita silaturahmi di sini dah. Kita kongko bareng. Saya dari Sumedang, katanya. Oh, salam dari Sumedang. Salam dari Sumedang. Dari siapa tuh? Abang Ali namanya. Abang Ali. Ya, terima kasih buat teman-teman Abang Poncang King Ababe yang udah bergabung nih. Yang udah nonton live streaming, yang udah support terus, yang setia di Bang Joy TV 19. Aku ya sukses terus ya Bang. Oke, terima kasih Bang Abdul Ali. Semoga sehat selalu, diberikan rezeki yang banyak. Amin. Ini di doa nih. Didoain sama orang-orang ganteng-ganteng nih. Nih jangan salah nih, santri juga nih mereka-mereka nih, ya kan? Jago-jago ngaji semua, jangan salah, ya kan? Jangan dilihat tampangnya, ya kan? Tapi lihat masa depannya, ya enggak? Ya enggak? Iya kan? Mana tahu kita di sini kumpul, ya kan? Tahun depan jadi orang yang kaya raya. Amin. Nah, kopi satu digerebutin, satu digerebutin. Tuh begini udah kelakuannya bocah tuh. Kopi satu digerebutin tuh. Ntar habis aja. Main salah-salah, lu yang ngabisin, lu yang ngabisin. Gitu biasa main bagi tunjukkan. Di sisa ampas doang itu. Semua. Waduh. Iya benar-benar. Ampas aja masih diembat. Ini ngomong belum pada tidur, tapi jam segini pada ngapain aja? Nah, ternyata ngongkong kita. Oh mau kongko. Iya. Nah itu teman kita satu tuh yang paling ujung yang ganteng. No, gerak-gerak baik no. Ugat-ugat ugat-ugat. Udah kayak belatung teko. Nih, ayo tunjukkan wajahmu yang ganteng-ganteng. Ayo enggak? Ayo dong, nengok dong. Nengok semua sini. Ayo, pada nyariin apa sih? Nah, itu dia kami ditonton se-Indonesia Raya. Nih, tadi ada yang dari Malaysia, ya kan? Dari Jepang, di Cirebon, di Sumedang, di Jabodetabek, muncul semua. Ya kan? Mereka pada nungguin semua nih ntar nih film kita, film bocah kebon. Ya kan? Oh, ganteng-ganteng cewek. Ya boleh kalau misalkan nih abang Pok nih yang punya anak perempuan nih jangan di kemana-mana dah pokoknya dah. Ya. Tuh, ntar ditek-tekin aja tuh. Ya kan ganteng-ganteng kan. Boleh bawa aja nih mau ke Malaysia kayak mau ke Arab nih bawa aja nih nggak apa-apa nih. Jangan, jauhan. Buang ke anak. Gua aja hilang. Kan kalau ditesek. Itulah. Oke ya teman-teman ya, kita bareng-bareng nih ya kan, jangan lupa ya teman-teman semuanya tonton terus di Bang Itu di 19 ya. Oke. Ya teman-teman, makasih banyak nih. Apa lagi tuh tadi nggak kebaca, maaf tadi kelewat. Salam dari Oke gitu aja kali ya teman-teman, Bang Poncang punya Babet, terima kasih banyak supportnya ya. Terima kasih banyak supportnya nih tengah malam ya kan udah digangguin nih. Calon penerus anak bangsa tetap semangat. Terima kasih. Terima kasih, terima kasih banyak, terima kasih banyak. Wah. Wah. Terima kasih banyak nih Abang Poncang Cingnya Babe yang udah support terus ya. Mudah-mudahan diberikan pelajaran kesehatan untuk yang melimpah ruah, amin ya Allah. Amin. Dukung terus ya channel Bang YouTube 19 agar lebih kreatif dan berkembang. Salam dari kami anak Bekasi, anak kebon, bocah kebon. Bareng-bareng teman-teman ya. Jangan lupa Jangan lupa. Bang Joy. Kurang kompak. Ya. Lah, lah, lah. Satu, dua, tiga. Jangan lupa subscribe Bang Joy TV. 19. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you next time. Tunggu ya videonya. Oke. Lagi. Thank you guys.